إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. Muhtaram wa mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratus Shurar uggwá ayat loi házir óiyi. Híba óilde 14 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, ei ayat íbar kessú tafsir torjoma boyan goríyum. Foila cúrur mazé añára munasabot sai, ayat íba loi ar yar agor ayat loi munasabot ki asé hoilé, híyan sombonde hoó zaibo de, وما تفرقوا jumla íbare atof gorá giyé de, yar agottú 13 nombor ayator mazé zibá ولا تتفرقوا فيه hó jumla asé íbar uore. Te héçe mazé duwá jumla mu'tarada ana giyé, uggwá كبر على المشركين ما تدعوهم إليه, ar uggwá óilde الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Ei jumla mu'tarada hísabe ei duwá jumla ana giyé. Te lekin íbare atof gorá de kiyór uore? ولا تتفرقوا فيه íbar uore. Tóile de asé keram hó munasabot hondilla aor hoilé, Allah subhanahu wa taala foila, ولا تتفرقوا فيه hoiyaré ambiya ókkolor, ummot ókkolore firka bondittú mana goijjé, ikhtilafottú mana goijjé. Te mazottú duwá jumla mu'tarada aniyaré oinno hotá hoiyé, híyar baade ar matta وما تفرقوا héen hoiyaré ayat íba aniyaré, e ummot ókkol ziínoré firka bondittún mana gorá giyé, ikhtilafottún mana gorá giyé, hítara firka bondi goijjé, tará ikhtilaf goijjé de, Allah taalar ziyán nehi accíl híyanoré tará no mane de, híyanottú ijtinab no goré de, híyanor boyan gorá giyé. Yar agottú hotá hoó giyé, ولا تتفرقوا فيه, íba bozaher hétab íba ambiya ókkolore gorá giyé fán héen lager. Bozaher sailé íba hétab gorá giyé de háre ambiya ókkolore. Lekin híbar de asé kina hó, mukhatab bizzat óilde ambiya ókkolor ummot ókkol din asé híyan. Kiyólla, yían agottú hoó giyé hotá, ikhtilaf gorí óilde ummot ókkol, ikhtilaf ummot goijjé de, ambiya ókkol ikhtilaf no goré. Hétolla hétab bozaher ambiya ókkolore gorá giyé, híbar de asé mukhatab bizzat óilde ummot ókkol. Tóile hétolla hoó zaibo de ummot ókkolore, ambiya ókkolor ummot ókkolore Allah taala foila firka bondittún ikhtilafottú mana goijjé. Ar matta وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم, en hoiyaré Allah taala hotá boyan gorédde, hítarare firka bondittún ikhtilafottú mana gorá giyé de hásá, tará híyanore no mane. No maniyaré tará keén goijjé, tará firka bondi goijjé, tará dinor mazé tará ikhtilaf goijjé. Ar goijjé de goijjé, la ilmir mazé no, no zaniyaré no. Tarár hañsé elóm aiyónor baade, zani fúniyaré, buzíyaré baade tará ki goijjé? Ikhtilaf goijjé, firka bondi goijjé. Tóile hé etebare munasabot zaher. Ehón ayator tafsir torjoma gorí Allah subhanahu wa taala formadde, وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Ayator torjomar agottún añára age تفرقوا feelor mazé zibá zomire mustatir hum asé, zomire joma. E zomire hum ibá hoikka raje ór, zomire marja híyanot tayin gorí. Ar kessú alfazor tahkik sai. Híyar baade incállah torjuma gorá zaibou. Foóila cúrur mazé añára zominor morjada tayin gorí. Ei zominor morjada sombonde baáze mufassirin ókkole hoódde, óde zominor morjada óilde muchrikine Makka, kuffare Quraic. Allah taala zetarár cánor mazé hítara elóm ainor baade tará firka bondi goijjé, ektelaf goijjé, horin manúic honnín, ín óilde muchrikine Makka. E kuffare Quraic ókkol Makkar, hoóde hítara murad. Héen hoiyé, ibá uggúa koul. Ar uggúa dusára koul óilde, baáze mufassirin ókkole hoódde hondilla, hoóde zominor morjada óilde ahলে kitab, Yahud ar de Nasara. Ektelaf gorí honnín, firka bondi goríya, hín óilde Yahud Nasara. Héen hoiyé. E duwá koul failam. Híyar baade ar uggúa tesára koul. Zibáre ahsanul aqwal wa awdahul aqwal hoó zaibou. E mufassirin ókkolor aqwalor bútore zominor morjada tayinor mazé ar uggúa híyattu ar beci cúndor koul, zibá wazeh koul, híba óilde honnán zibár Imam Ibne Acur rahimahullah goijjé. Imam Ibne Acur rahimahullah hoódde, وما تفرقوا jumla ibáre atof gorá giyé de har uore, ولا تتفرقوا فيه hoiyé jumla híbar uore. Tóile hoóde yar mazé ebarot ekkán mahzuf asé. Ebarot mahzuf asé de híyanor uore وما تفرقوا jumla ibá dalalot gorér. Kiyólla héen hoilé yar agottú munasabot boyan goijjé de hoó giyé. Allah subhanahu wa taala foila ولا تتفرقوا فيه héen hoiyére e rosul ókkolor ummot ókkolore firka bondittún mana goijjé. Ekhtelafottún, dinor mazé tuáñra ektelaf no goijjó, héen hoiyére mana goijjé. Híyar baade وما تفرقوا hoiyére hítara ektelaf goijjé de, híyanoré boyan goijjé. Manare no mane de hotá boyan goijjé. Tóile hoóde yíanttún buzá de ebarot ekkán ki asé, mahzuf asé. Hondilla hoilé Allah taala hoóde ولا تتفرقوا فيه. Tuáñra dinor mazé firka bondi no goijjó, ektelaf no goijjó. Toi híyar baade ebarot mahzuf asé de honnán, hoóde فتفرقوا. Hítara hoóde ektelaf goijjé, firka bondi goijjé. Toi ar firka bondi goijjé de elóm ainor baade. Héen hoiyére ki hoiyé, وما تفرقوا, héen hoiyé. Toi hétolla hoóde buzá de وما تفرقوا, feél ibár zomire jama zibá niki asé, zomir ibá raji óibo hokkán hoilé, omanúcor ikká zomir ibá raji óibo, zikká ولا تتفرقوا zomir raji óiye. لا تتفرقوا zomire hétab ibá zikká raji óiye, hoóde وما تفرقوا zomire gaib ibá yó hikká raji óibo. Toi híin óilde manúic honnín, híin óilde أمم الرسل المذكورين. Yar agottún ulul azm ze fañssúa rosulor boyan gorá giyé, zikir gorá giyé, e rosul ókkolor zin ummot ókkol asé, hítara. Tóile ekhtelafottún mana gorá giyé de ummot híinore, ar ektelaf goijjé de yó hítara. لا تتفرقوا zomire hétab híba zikká raji ór. Tóile وما تفرقوا zibá zomire gaib asé de híba yó ikká raji. Híin óilde أمم الرسل المذكورين. E yián óilde Imam Ibne Acur rahimahullah koul, yián óilde أحسن الأقوال وأوضح الأقوال. Beci cúndor ar beci wazeh. Toi yiánore ahsan ar awdah hoó de kiyólla hoilé, añára zettót mazé zomiror morja أمم الرسل المذكورين hoiyúm, tóile yián de asé am adde cámil óibo, yáni tamam ummot ókkol beggún héçe góli zaibói goi. Ummot beggúnore cámil goríbo koul yiáne. Zodi añára mucrikine Mokka zominor morja héen hoilé, héttor mazé ítara uggúa ummot hás ói zargói. Zodi ahale kitab zominor morja héen hoilé, Yahud ar de Nasara héen hoilé, duwá ummot hás ói zargói. Lekin zodi añára أمم الرسل المذكورين, rosul ókkol híin beggúnor ummot héen hoilé, ektelaf goríya, zomir ikká raji héen hoilé, híyan de asé ki ór, am adde cámil ór. Koul híyane ummotor tamam ambiya ókkolor, tamam rosul ókkolor E ziín de fañssúa ulul azm rosul boyan gorá giyé, hítarar zedún ummot asé beggúnoré cámil gorér. Ektelaf goijjé de beggúne goijjé. Ze rosul ókkol boyan gorá giyé, hítarar ummot ókkol beggúne ektelaf goijjé dinor mazé. Kiyé de asé ki nam hoó, Allar kitab ólore kessú mainné, kessú no mane. Kiyé de asé rosul ókkolor bútore, baáz rosul ókkolore mainné, ar baáz rosul ókkolore no mane, ar hodún inkar goijjé. Dinor mazé de asé ki nam hoó, tará hedayat goijjé. Allah yadde Allar rosule ziyánore din no hoó, híyanore din buli hoiyaré banaiyé. Héndilla tará de asé ki nam hoó, dinor de asé baáz hákam mainné ar kessú no mane. Ar kiyé de asé ki nam hoó iman ainné, ar kiyé de asé ki nam hoó kufor círike mubtala ói giyé goi. Endilla endilla dinor mazé ektelaf ummot beggúne goijjé. Ze rosul ókkol age boyan óiye, híinor ummot ókkol beggúne ektelaf goijjé. E hétolla bóliyaré añára zominor morjare zodi am korar dile, umamur rusulil mazkurin hoilé yián óilde beci afdol, yián beci ahsan, beci aula. Ziyán Imam Ibne Acur rahimahullah hoiyé. E hétolla hoóidde añára, yián to de asé behétor óilde ki, añára zominor morja haré gorá diyum, umamur rusulil mazkurin. Agottú ze rosul ókkolore zikir gorá giyé, e hítarar ummot ókkol, híine ektelaf goijjé de, ziínore mana gorá giyé, ódode hítara goijjé de. Yar baade, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, ibár mazé Allah taala ki hoiyé de hoilé, hoóde ítara ektelaf goijjé de, ektelaf yián no zaniyaré, la ilmir mazé no buzí goijjé de no, bolki tarár hañsé elóm aiyánor baade goijjé de. Tarár hañsé elóm aiccé, Allar rosul ókkole ítarare Allar ahkam ókkol beggún kullum kula wazeh toror boyan gorí diyé. Hítarare kitab ókkol fori fori fúnaiyé, hítarare hedayotor rasta honnán tarare zanai diyé, gumrair rasta honnán zanai diyé tarare, jonnotor rasta honnán, jahannamor rasta honnán, ín beggún zanai diyé tarare. Wahir zoriya tara beggún ummot ókkolore zanai diyé, hoóde ítara zanonor baade, tarár hañsé elóm aiyánor baade hítara ektelaf yián goijjé de. Ar uggwá lofz aiccé de baghyan bainahum. Baghyanor maana ki sai? Añára baghyan ibá kalam Arabor mazé hokkár maana mazé istemal ó. Baghyan mani honókkan jinis tolob gorón. Baghyan mani zulum gorón. Baghyan mani taaddi gorón. Baghyan mani tajawuzul had, had tajawuz gorón. Baghyanor maana óilde inhiraf anil haq, hókottú hoti zon goi. Baghyanor maana óilde isyan, naformani gorón. Baghyanor maana hásod gorón. Baghyanor maana óilde bugz, bugz gorón. Baghyanor maana inad, ducmoni gorón. Baghyanor maana óilde zid gorón. E maana ókkol ín beggúnor uore baghi ibár istemal ó. E yiántun ayat ibár mazé añára e maani ókkolor bútottu añára hokkán maani asé, añára yiántun morot loi fariyum. Ki ki morot loi fariyum en hoilé, baghyanor maana yiántun ekkán óilde ki, had tajawuz gorón, hókottún hoti zon goi, naformani gorón, hásod gorón, bugz, baade enad, zid, ín maana beggún morot loi fariyum. Tóile hoó zaibo de, e rosul ókkolor ummot ókkol ín agottú ziín zikir gorá giyé, ítara elóm aiyánor baade kiyólla ektelaf goijjé? Zettó elóm ai giyé goi, hítattú ektelaf no gorón accíl. Allar rosul ókkolor hotá taráttu manon accíl, Allar ahkam ókkol hín amol gorón accíl. Taráttu ektelaf goríbar mojal no accíl. Toó kiyólla goijjé? Hoóde hítara híyan had tajawuz goijjé de. Hítara híyan hókottún hoti giyé goijjé tara. Hítara asé híyan naformani goijjé de, tara híyan hásod gorí goijjé de, bugz loiyaré goijjé de, tara enad loiyaré ducmoni goijjé de, ítara híyan loi zid goríyaré goijjé de. E motolob híyan. Tóile añára eddúr foijjonto zominor morjayó yó tayin gorí faillám. Yar baade kessú alfazor tahakik ó añára zani faillám. Ehón añára ayator ehón torjuma gorí. Allah taala formadde, "وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم." Ibá nofittún estesna gorá giyé, ما تفرقوا ibá nofi, ar moto illa hoiyaré estesna gorá giyé. Héen óile lofzi torjuma óibo de endilla, "وما تفرقوا", óde hítara ektelaf no goré. Hítara hoódde honnín? Umamur rusulil mazkurin, yar agottú rosul ókkol ziínor zikir óiye hítarar ummot ókkol. E rosul ókkolor ummot ókkol hítara hoóde ektelaf no goré, إلا من بعد ما جاءهم العلم. Kintu ektelaf goijjé de hítarar hañsé elóm aiyánor baade. Lofzi torjuma óile héndilla gorá foré. Te nofittú zettót mazé estesna gorá giyé, añára ekkuare esbator torjuma goríle, híyan de asé aró buzíte asan óibo, cúndor beci óibo. Hétolla añára ek kuwa dhaári endilla torjuma goríyum, keén hoiyum, e rosúl ókkol ziín zikir gorá giyé hítarar ummot ókkol híine hoóde tará ektelaf goijjé dé, tarár hañsé elóm ainor baade. Kiyólla goillé ektelaf? Elóm de aiyé goi, tará zani faijjé, toóu kiyólla ektelaf goijjé? بغيا بينهم. Hoóde ítarar dormiyanor mazé afosor mazé héçe ekkán ki foida óiye? Ekkán hásot foida óiye. Tarár dormiyanor mazé ekkán bukso foida óiye, ekkán ducmoni, ekkán dase enad foida óiye. E hásodor bena uore, ducmonir bena uore, enador bena uore, buksor bena uore tará ki ektelaf yián goijjé dé. Hítara hád tajawuz gorí ar goijjé dé, tará naformani gorí ar goijjé dé yián. Hítara hókottún hóti ziyaré tará ektelaf yián goijjé dé. Noóile taráttu ektelaf goríbar ki no accíl? Mojal no accíl. E híyanore hoódde بغيا بينهم. Yar baade Allah subhanahu wa taala formadde, ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. Torjumar agottú añára kessú alfazor tahakik sai, uggwá lofz accíl eçé كلمة. Kalima mani al-qawl. Koul hoilé añárar zubanor mazé hotá. Te yián to kalima hoiyaré, hotá hoiyaré, kiyóttor icára hoilé, kaza de kodoror ekká icára. Allah taalar kaza de kodoror ekká icára kalima hoiyaré. Ar uggwá óilde إلى أجل مسمى. إلى أجل مسمى yani إلى أجل معين محدد. Ekkán muayyan, ekkán muayyan muddot, ekkán mahdud muddot foijjonto. Ehá muayyan muddot hoódde híyan añárar dui kisímor óibo. Kiyólla hoilé, e kuffar mucríkin ókkol, Allar naforman ókkol ziín asé, iínore bas gorí Allah taala duniyair mazé azab di hálak goré, ar bas gorí duniyair mazé no diyaré ekkoré ahérator mazé dibálla rakí de. Hétolla yiántun ajele musammattún duniyan murad óibo. Duniyair mazé ekkán azab dibálla tarálla ziyán niki wokto mukorror gorí raikké híyan murad óibo. Yáni fóri azab no diyaré, hítarare muhólot diyaré, ekkán wokto mukorror gorí raikké azab dibálla. E híyan murad óibo. Ar ze tarálla bóliyaré duniyair mazé azab no di ekkoré ahérator mazé dibálla fáisala asé, hítaralla ajele musammattú honnán murad óibo, wokto muayyanottú murad, e ahérator mazé yomul kiyamar mazé tarálla ziyán azabor din mukorror goijjá asé, híyan murad óibo. Híyar baade لقضي بينهم, لقضي, yáni tarár dormiyanor mazé fáisala gorá zaito, لحكم. Te fáisala gorón mani azabor fáisala. لقضي بنزول العذاب. Azabor fáisala gorá zaito. بينهم zibá niki hoór, بينهم zibá niki zomir asé, zomiror morjar sombonde yiántu de asé ki nam hoó, baáze mufassirin ókkole ki murad loiyé? المختلفون في الدين. ولا تتفرقوا فيه hoiyé dé, Allah taala tuáñra dinor mazé firka bandi no, ektelaf no hoiyé dé, tará no maniyaré ki goijjé? E Rosul ókkolor ummot ókkole ektelaf goijjé. E مختلفين في الدين asé dé, hoóde ekká zomir raje. Toi لقضي بينهم mani لقضي بين هؤلاء المختلفين في الدين. Ze tará dinor mazé endilla ektelaf goijjé, firka bandi goijjé, ítara iman no ane, kufor shirikor mazé mubtala roiyé. E ítara murad. Ar baáz ki hoódde, hoóde e Rosul ókkolor ummot ókkolor bútore dui firka ói giyé goi. Hodúne iman ainné ar hodúne iman no ane. Hoóde لقضي بينهم, híyanor motolob óilde لقضي بين من آمن وبين من كفر بنزول العذاب. E din mumin asé ar hodún kuffar asé, hítarar dormiyanor mazé hoóde nuzule azabor dase fáisala gorá zaito. Hondilla, yáni kuffar ókkolore hálak gorí diya zaito, mumin ókkolore baki raká zaito, motolob híyan. Toi لقضي بينهم mani ek koul mozin لقضي بين هؤلاء المختلفين في الدين, ar ek koul mozin لقضي بين من آمن وبين من كفر. Ehón añára torjuma sai. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. Allah taala formadde, ya Muhammad, zodi tuáñr Robor torfóttun ekkán hotá age no táito bóliyaré. Yáni, tuáñr Robor torfóttun ekkán koza de kodor zodi age no óito, zodi hítarallá bóliyaré mokoddoror mazé ekkán endilla fáisala no táito bóliyaré, إلى أجل مسمى, hondilla fáisala, ekkán wokte muayyan foijjonto. Hítararé yáni fóori azab diya no zaibou, ekkán muayyan muddotor mazé azab diya zaibou de, héndilla ekkán fáisala no táito bóliyaré, لقضي بينهم. E hoó de ektelaf fiddin zetará goijjé, dinor mazé ektelaf gorí ókkol zetará asé, hoó de hítarallá bóliyaré fáisala gorí diya zaito azabor, yáni taráre fóori azab diyaré hálak gorí diya zaito. Yáni zin muómin asé híinoré baki rakíyaré, kuffar zin asé híinoré fóori azab diyaré hálak gorí diya zaito. Ya hítarallá ekkán wokte muayyan ekkán asé hétolla bóliyaré, taráre azab dibálla, hálak goríbálla ekkán wokte muayyan asé hétolla bóliyaré, duniyait ók yáto ahérat ók, hétolla bóliyaré taráre fóori toror azab diyaré hálak gorí diya no za de. Yar baade ayator ahéri jumla óilde, وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. Torjumar agottú añára alfazor tahakik sai. Eçé uggwá lofz óilde أورثوا. Waw, ra, sa zibá madda asé, ورث يرث, mutaaddi óile babe faalottu أورث يورث, ورث يورث babe tafilottu aiyé. Te madda ibár maana óilde waw, ra, sa ibár madda ibár mazé hokkán maana asé. Ekkán maana óilde ki, mashúr maana, warasotor maana. Warasot hoilé miras fon. انتقال المال من سابق إلى لاحق. Agor maincóttu mal muntakil óiyaré fisór maincór ikká aiyón. كانتقاله من الميت إلى الحي, zeén niki uggwá manúic mori giyé goi, e murdar mal hín muntakil óiyaré zindar ikká aiccé, háiyor ikká aiccé. Miras faiyé ehán hoó de, añárar hotár mazé miras faiyé hoó de re. E ekkán maana óilde yián. ورثت المال, en hoó za, añí mirasor mazé mal faiyí. أورثته المال, en hoó za, añí ibáre mirasor mazé ibáre mal diyí. E miras fon, warasot, ekkán maana yián, yián mashúr maana. Ar ekkán dusára maana óilde أورث يورث, ibár maana óilde tamlik. Malek banai don, girós banai don. Zeén niki Suratul Arafor 137 nombor ayator mazé, وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Ayator tafsir apna zagar mazé gorá giyé, Suratul Arafor mazé gorá giyé. E lofz híbar mazé أورثنا القوم zibá niki asé, أورثنا ibá kiyár maana mazé hoilé, أورثنا yani ملكنا, añí malek banai diyí, girós banai diyí maana. Héndilla Suratul Arafor 128 nombor ayator mazé, إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده. Ibá yó tamlikor maana mazé, يورثها yani يملكها, malek banai diyé maana. Ar ekkán maana asé de, e madda ibár mazé waw, ra, sa ibár mazé istifada goron, istifadar maana, faida hásil goron. Zeén niki en hoó de, Arobir mazé, ورث منه علما, hoó de híbattu elomor wares boinné. Elomor wares boinné mani istifada, mani híbattun elomor istifada goijjé hé maana. Ar ekkán maana asé de, أورث يورث إيراثا, ibár maana itar maana, bokcíc goron, don. أورثه yani أعطاه, diyé, bokcíc goijjé hé maana. Tóile أورثوا الكتاب yani أعطوا الكتاب, kitab diya giyé. Ei zeén niki ehón Suratul Arafor 128 nombor ayat hoilam, إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده, híbar mazé يورثها yani يملكها hoilam de, híbar mazé maana diniyan murad ói faribó. يورثها yani يملكها, ar ekkán يورثها yani يعطيها, ata gore, bokcíc gore de hé maana. E maana iín beggún asé inor mazé. أورث يورث hoilé eçé maana iín beggún asé. Ar eggúa asé lofzó kitab. Yiántu kitabottú murad ki? Yiánor mazé mufassirine keram ókkolor duwá koul. Uggúa koul óilde hoóde yiántu kitabottú murad Tourat ar Injil. Kitabottú murad Tourat ar Injil. Alladina urisul kitab, ó manúic ókkol ziínoré kitab diya giyé hoódde, híinottú murad ki? Yohúd ar Nasara. Yohúd ókkolore Tourat diya giyé, Nasara ókkolore Injil diya giyé. Ehón híyanor mazé duiyán motolob nilibó abar. Añára kitabottú Tourat ar Injil murad loilé, ze tarare kitab diya giyé, híinottú Yohúd Nasara óile abar duiyán motolob óibo, ekkán motolob óibo de endilla. Musa alaihissalam ar Isa alaihissalamor agottú oinno oinno nobi ókkolor ze ummot ókkol accíl, hítarar baade, hítara zonor baade, ítarare, ei Yohúd Nasarare ki diya giyé? Tourat ar Injil diya giyé. Ekkán motolob yián. Dusra motolob óibo de, kitabottú murad Tourat ar Injil, ze tarare kitab diya giyé, hítarattú murad Yohúd Nasara uin, ziín niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé accíl, nuzule Kuranor zomanar mazé accíl de Yohúd Nasara híin. Tóile hé surotor mazé motolob óibo de, ítara Yohúd Nasara ókkolor bútore ziín aslaf ókkol accíl, ítara agor manúic accíl, hítara zonor baade, hítara moronor baade, hítarar fisóttu ziín niki Yohúd Nasara aiccé, ziín niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé accíl, nuzule Kuranor zomana loi faiyé, óde hítara híyar agottú ziín niki tarár aslaf accíl, hítara moronor baade, hítara worasotor mazé kitab faiyé, Tourat Injil faiyé, ítarare agor híinor, hítarar aslafor miras hísabe ítarare kitab diya giyé, e Tourat Injil diya giyé. E dusra motolob híyan óibo. Híyar baade dusra koul óibo de entún, hoóde kitabottú murad óilde Kurane Kerim. Tóile ó manúic ókkol ziínoré kitab diya giyé hoódde, híinottú murad óilde ahle Arob. Zítara Kuranor mukátab accíl, hítara. Hé surotor mazé urisuttu utur mana murad óibo. Yáni zítarare kitab diya giyé hé mana. Ar uggwá lofz zibá min ba'dihim hoór, hítarar baade hoódde, min ba'dihim ma zomir ibá raje ódde hoikká, ó zetará dinor mazé ikhtilaf goijjé, dinor mazé firkabandi goijjé, onora age faiyó Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala tatafarraqu fihi" hoiyé, tuáñra dinor mazé ikhtilaf no goijjó hoiyé, Allar nehi iyanor no maniyaré tará dinor mazé ikhtilaf goijjé. E ikhtilaf goríya zendilla asé, híinor ekká zomir ibá raje, min ba'dihim, yáni min ba'dilladhina tafarraqu, ó manúic ókkol dinor mazé endilla firkabandi goijjé, e hítarar baade. Min ba'di ha'ula'il mukhtalifina hoilé faror, zetará ikhtilaf goijjé, hítarar baade. Lafi shakkin minhu hoódde, minhur zomir ibá hoikká raje ór, iyanor mazé dui koul asé. Koul óilde, zodi zomir ibá raje ódde kitabor ikká, lafi shakkin minhu, yáni lafi shakkin minal kitab, tará kitabor mazé cók goijjé. Ar koul óilde zomir ibá raje ódde dinor ikká, lafi shakkin minhu, yáni lafi shakkin minad din, dinor mazé cók goijjé. Din iyanor motolob ekkán óibo kiyólla, din hoóde háre, din de asé kiyá hoó, ziyán kitabe hoiyé híyan din. Hétolla dinor ikká zomir raje hoó, yáto kitabor ikká zomir raje hoó, din iyanor motolob ekkán. Ar uggwá lafi shakkin minhu murib, murib uggwá lofz aiccé, murib, ibá óilde ribotunottú mushtak. Riba hoóde hoóde cókore. Ribar mane óilde cók. Lekin cók adde ribar mazé ekkán forok asé. Forok óilde maincóttu cók zettót mazé beci ói zagói, beci codid ói zagói, endilla codid ói giyé de cók. Híbattú dilor mazé kolok foida óiye, bekarari aigiyé goi. Kolok adde taraddud. Cók foida óite óite asé kore, híbar kolobor mazé, híbar dilor mazé taraddud adde kolok foida óiye, bekarar óiye, becin óiye goi. Zodi héndilla óile, e héndilla cók, híyanore riba hoó za. Tóile muribor mane óilde, endilla cók ziyáne maincóre bekarari mazé félai de. Taraddudot félai de maincóre becin gorí féla. Ei híyanore hoó de murib. Eddur foijjonto buzonor baade añára ayator ahéri jumla ibár torjoma sai, ibár mazé tinnúa torjoma óibo. Uggúa torjoma de hondilla hoilé, añára allazina urisul kitabottú Yohúd adde Nasara murad loiyum, kitabottú Tourat adde Injil murad loiyum, min ba'dihim mani híyanttú murad loiyum de, min ba'di haulail mukhtalifin, yáni ei Yohúd adde Nasarar agottún, Musa alaihissalam adde Isa alaihissalamor agottún oinno oinno nobi ókkolor ummot ókkole tará dinor mazé ikhtilaf goijjé, firka bondi goijjé. E hítara murad loiyum, min ba'dihim hoó de yíanttún. E héndilla murad loiyaré e hádise añára torjoma gorí. Hétar mazé urisuttún utur mana murad óibo. Kitab diya giyé hé mana. Tóile há torjoma de hondilla, Allah subhanahu wa taala formadde, "Wa innal lazina urisul kitab", becók ó manúic ókkol de taráre kitab diya giyé. Urisul kitab, yáni utul kitab. Ó manúic ókkol dinore kitab diya giyé, yáni Tourat adde Injil diya giyé. Hín manúic hone? Yohúd adde Nasara. Min ba'dihim, min ba'di haulail mukhtalifin. Hítarar agor agor nobi ókkolor ummot ókkol dine dinor mazé firka bondi goijjé, ikhtilaf goijjé, hítarar baade. Ítarare ki diya giyé? E Yohúd Nasarare Tourat adde Injil diya giyé. E Yohúd Nasara iín hoó de hondilla accíl, lafi shakkim minhu murib. Hoó de hítara kitabor sombonde, yáto dinor sombonde, minhu mani minal kitab, yáto minad din. E Yohúd Nasara iín dinore kitab diya giyé, Tourat adde Injil, hoó de hítara, tará hoó de yakinan tará cókkor mazé accíl, min murib, endilla cókkor mazé accíl de, ze cókke de asé kina hoó ki gorí féla, bekerar gorí féla, becin gorí féla de, héndilla tará beca beci sókto, beci dorod asé tará cókkor mazé accíl. Tóile hétar mazé hoó zaibo de yíanttún Yohúd adde Nasara hoiyar jinsul Yohúd Nasara hoó zaibo. Kiyólla hoilé, ei Yohúd Nasara ókkolor bútore kessú manúic endilla accíl de, añçta manúic ziíne Musa alaihissalamor uore iman ainné. Hítara Touratore yakinor sáñte tará mainné, Touratore iman ainné. Hítara Musa alaihissalamor córiyot mozin soillé. Héndilla Isa alaihissalamor zomanar mazé kessú manúic endilla accíl de, Isa alaihissalamor uore iman ainné, Injilor uore iman ainné, Injilore yakinor sáñte tará mani loiyé, tará de asé kina hoó Injilor córiyot mozin soillé, héndilla manúic ó kessú accíl, héndilla manúic kessú hom. Lekin beci hissá manúic héndilla accíl de, ze tará e Tourat adde Injilore de asé kina hoó tará cók goijjé, tará cókkor mazé accíl, tará de asé kina yakinor sáñte mani no lo, mani no loi asé kina Rosul ókkolor naformani goijjé, kitabor mazé tahrif goijjé. Rosul ókkolor kessú mainné, kessú no mane. Ar kitabor de asé ahkam kessú mainné, kessú no mane. Kufuri goijjé, cirik goijjé, endilla endilla manúic ókkol beci accíl. E yíanttú de asé kina hoó, alladina urisul kitabottú de asé kina hoó, e manúic hín murad óibo. Uitará mustasna óibo, zetará yakinor sáñte iman raikké hítara. Etolla hoódde jinsul Yohúd Nasara murad óiyaré manúic hín murad óibo. Ítarar sombonde Allah taala hoódde ki, hoódde Yohúd Nasara ki accíl, tará cókkor mazé accíl kitabor sombonde, dinor sombonde. Hítara endilla cókkor mazé accíl de, ze cókke taráre bekerar goré de, becin goré de, héndilla sókto cókkor mazé accíl. Hétara, hétolla buli tará de asé kina hoó Rosul ókkolor iman no raké, kitabor iman no ane, e kitabor mazé tahrif goijjé, aró bout dhoilla asé ham ókkol goijjé. Uggwá torjuma óilde ibá. Dusára torjuma óilde, añára de asé añára ki nam hoó, alladina urisul kitabottú de asé Yohúd Nasara ui murad loiyum ze tará Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé accíl. Kitabottú murad Tourat adde Injil murad loiyum. Min ba'dihim ottún de asé, min ba'dihim mani min ba'di haulail mukhtalifin. Hítarar agottún Yohúd Nasara ókkolor din asalaf ól accíl. Hítarar agottún din Musa alaihissalam zomanar mazé accíl, Isa alaihissalam zomanar mazé accíl. E ziíne dinor mazé ikhtilaf goijjé, firka bondi goijjé, min ba'dihim ottún hítara murad óibo. Tóile hétar mazé torjuma óilde, Allah taala formadde, becók manúic ókkol dinore kitab diya giyé. Yáni Yohúd Nasara ziínore Tourat adde Injil warasotor mazé diya giyé, taráre de asé miras hísabe diya giyé. Hétar mazé urusottún warasotor mana, ziyán asóli mana asé, maruf, mochúr mana asé, miras fonor mana, híyan murad loiyum. Hoó zaibo de, ó manúic ókkol, ze taráre Tourat edde Injil miras hísabe diya giyé, من بعدهم، من بعد هؤلاء المختلفين. Hítarar agor manúic ókkol, aslaf ókkol, ziíne dinor mazé ektelaf goijjé, firkabondi goijjé, hítarar baade, ítarar aslaf ókkol hín moronor baade, ítarare miras hísabe, warasot hísabe de asé ki na hoó, kitab hín ítarare diya giyé. Yáni agorgín Yahud Nasara agorgín mori giyé goi, fisórgíne miras hísabe tará kitab faiyé, Tourat edde Injil. Toi faiyaré keén goijjé? لفي شك منه مريب. Óde ítara endilla cókkor mazé fori giyé de, ze cókke taráre becen gorí féla. Ítara agor aslaf ókkol din accíl, ítara ektelaf goijjé, firkabondi goijjé, fisórgíne aiyóre tará cókkot fori giyé goi. Motolob héndilla óibo. Toi ítara cókkot fori giyé de yíanor de asé ki na hoó ekkán woja. Ekkán woja óilde ki, ítarar aslaf ókkol din accíl, hítara kitabore asóli zubanor mazé no raké, tará de asé ki na hín beggún torjoma gorí félaiyé. Toi ítarar átor mazé asóli zuban loi kitab no foóñse, torjoma loi foóñsce. Yá ekkán sobob asé éçe. Ar ekkán sobob endilla asé de, kitabor mazé tarár aslaf ókkolor tahrif gorí félaiyé. Héçe kessú tarár ulama ókkolor akwal ókkol gola diyé. Tóile ítarattú ehón forók goittó muckil ói giyé goi. Allar kalam honnín, hítarar de asé ki na hoó, ulama ókkolor kalam honnín forók goittó muckil ói giyé goi. Héndilla arekkán sobob endilla asé de, kitabor mazé tará sonod no raké. Hattún hone, ibá hattún hoçé aiccé, hattún hoçé aiccé, endilla sonod asé, sonod no raké. Tóile fisór ulama ókkol de tará aiccé, Yahud ókkol, Yahud Nasara ókkol, ziín fisóttu aiccé, ziínore agor aslaf ókkolor miras hísabe kitab diya giyé, hóde ítara de asé entahai ítara cókkor mazé fori giyé goi, ze cókke tará becen gorí féla. Héndilla cókkor mazé. Héndilla cókkor mazé foriyaré, ítara de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor iman no ane, tará Kuranor iman no ane. Zodi ítara asóli kitab munazzal minas sama Tourat edde Injilore tará yakinor sáte tará mainto, ítara asóli kitab hín tará faito, híbar uore de asé tará iman rakíto, hítara Tourat edde Injil mozin de asé tará munazzal minas sama ziín kitab asé, hín iman solito buli, hítarattún Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman ana foitto. Kuranor uore iman ana foitto. Kiyólla hítarar kitabor mazé Allah taala hín hukum goijjé, ahéri Rosulor uore iman aníballa, Kuranor uore iman aníballa, Islam mozin soliballa. Tóile héçe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sefat ókkol accíl hínore hítarar aslaf ókkole ki gorí félaiyé? Tahrif gorí félaiyé. Tóile ítara ehón cókkor mazé fori giyé goi. E dusra torjoma ibá. Ar uggwá tesra torjoma ibá de, الذين أورثوا الكتاب ottú de asé añára ki murad loiyum? Ahale Arob murad loiyum, ziín Kuranor mukhatab accíl, kitab ottú Kurane Karim murad loiyum. من بعدهم mani من بعد هؤلاء المختلفين. Agor Rosul ókkolor ummot ókkol ziíne ektelaf goijjé hín murad. Tóile torjoma mazé Allah taala formadde hóde becók manúic ókkol ziínore kitab diya giyé, yáni ze taráre Kurane Karim diya giyé, ahale Arob. Hóde kiyór baade? من بعد هؤلاء المختلفين, ítarar agor agor Rosul ókkolor, nobi ókkolor ummot ókkole de ítara dinor mazé ektelaf goijjé, firkabondi goijjé, ítarar baade ítarare ki diya giyé? Kurane Karim diya giyé. Hóde ítara keén goijjé? لفي شك منه مريب. E kitabor sombonde, dinor sombonde ítara hóde entahai dorojar de tará cókkor mazé accíl. Ítara endilla cókkor mazé accíl de, taráre cókke becin goré de, bekarar goré de, héndilla cókkor mazé accíl. Tóile héttor mazé yián tui hoó de Arobottú murad jinsul Arob. Manúic uin murad óibo, Arobor ahale Arobottún manúic uin murad óibo, ze tará e Kuranor sombonde tará cók goijjé, Kuranore yakinor sáte no mane, Kuranor iman no ane, Rosulor iman no ane, kufur shirke mubtala óiye manúic uin murad óibo. Ui tará mustasna ói zaibo goi, ze tará Arobor de asé manúic, ze tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iman ainné, Kuranor iman ainné, Allahr iman ainné, tará asé din mozin soillé, tará din kobul goijjé, hítara héntu mustasna ói zaibo goi. Toi manúic uin murad óibo, ze tará Kuranor sombonde tará cók goijjé. E hítarar hóde Allaye, hóde لفي شك منه مريب, hóde ítara entahai doroja tará de kena cókkor mazé accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.